Bore da a chroeso cynnes ato ni ar y ddornod ola'r sioe fawr yma yn Llanelwedd. Ac ta le chi'n gwylio ac yn gwrando heddi, wel mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi unwaith eto yma yn y prif gylch, ein cartre ni am yr wythnos. Yma ar hyn o bryd, ni'n edrych ar yr adran ec y Melod Cymreig Teip Cob, y dosbarth Caseg wag neu'r adfeirch 4 i 7 mlwydd oed, a wy'n falch iawn o wedi bod â fi gwmni Beth Simons-Evans. Bore da i ti, Beth? Bore da. A mae wedi bod yn wythnos pen i gamp. Odi, mae wedi bod yn wych gwylio. Ti wedi mwynhau bob eiliad yn do? Bob eiliad, do. Ac yn gallu ymlacio tymed bach ac am bod ti yn mynd i fod yn cael babi mewn rhyw fis. Mewn mis, ie. Ti ddim wedi bod yn cystadlu mewn paratoi, felly eistedd nôl mewn ffordd. Ie, tro cyntaf mewn 20 mlynedd i fi byd o cystadlu. Timlad eitha ryfedd? Odi, gwrfedd. Ond diddorol, mae wedi bod yn neis mewn ffordd. Felly mae'r beirniad Mr Brian Foster o Sir Fynwy yn cael golwg manylach nawr. Odi. Wain felyn pom-pom ydi dewis i ddechrau, gan Pafadine Pompous, mas o Pafadine Dark Secret. A mae hon yn gaseg fach ifanc, ond mae wedi bod yn... mae wedi cael ei tynnu bore yma a hi o'r ffefryn ar hyn o bryd. I ni'n nabod y gŵr lliwgar me. Odyn, Graham Roberts fan hyn. Wastad rhyw outfit bach digon lliwgar gyda fe. Oes. Mae fe gyda Swans Mall Lexi fan hyn. Gan Moorcroft the Master, sydd yn enw ni wedi clywed dipyn ohono fe. A allan o Swans Mall Lady Lowry. Hon di wneud lle dda yn yr dosbarthiadau ar gyfer y rhai ifanc. A nawr yn dechrau arni yn dosbarthiadau Caseg. I ni'n gweld y bleth, a mae hwn i wneud a dangos y wyneb. Wel, fel a fi'n meddwl, fi'n credu bod e'n wrth dynnu ymwng yn ôl wrth y clustau ar gen, ni'n gallu gweld yn iawn fel mae siap nhw mewn gwirionedd. A mae fe'n draddodiadol gyda'r brydiau Cymreig bod yna un ples ar y dechrau. Dim gormod, i just un. A dim gormod o fwng fyna. A, na ti, mae'n iawn o fewn yr rheolau. Odi. Caseg wag ag adfeirch yn rhannu dosbarth. Ble wyt ti'n credu fydd Brian yn edrych o ran y nodweddion? Am beth fydd e'n wylo? Fi'n credu fydd e'n edrych am pen bach pert. Fi'n credu fydd e'n edrych am ddigon o gryfder bod nhw'n Gymraeg, ond ddim gormod bod ni'n colli ansawdd. Felly fydd e moyn asgwr yn eitha fflat a chywir fi'n credu. Fydd e moyn rhywbeth sy'n symud yn dda, a fydd e moyn traed cywir, a bod e'n mewn ffordd, bod e'n edrych fel poni, ond gyda digon o gryfder. Gyda Caseg wag, wyt ti'n edrych ar potensial hefyd? Fydden ni'n meddwl bod mewn caseg, fydden ni'n bersonol yn edrych am rhywbeth sy'n digon o le i gario ebol, a gan bod Mr Brian Foster yn arfer magu, fydden ni'n meddwl bod e hefyd yn edrych am rhywbeth gyda digon o capacity ar gyfer ebol. A beth am adfarch? Wel, adfarch i moyn yr un nodweddion o ran y bryd, ond wedyn yn amlwg, diolch mor bwysig bod yna ddigon o capacity mewn adfarch. Na. Am resymau biolegol? Na. Mae'n bwysig falle bod nhw'n fwy byr yn eu cefnau wedyn, falle. Wel, edrych mlaen i weld beth fydd Brian Foster yn benderfynu gyda'r dosbarth yma. Golygfa i ni gyd yn licio weld yr het yna yn diosg, a mae wedi yma yn rhan feheuol y prif gylch. Na chi Brian Foster, y beirniad ar y dde, yn llon gyfarch. Wain felyn pom-pom yn dod i'r brig, a llon gyfarchedig mowr iawn iddyn nhw hefyd. Ac mae hon wedi bod yn fach o ran nifer, Beth, o ti'n hapus iawn gyda'r sylwedd? Fi'n credu welon ni Caseg hyfryd yn dod ymlaen, a mae dy fe enillydd digon teilwng i fod yn y brif bencampwriaeth. Ond fi'n hoffi'n fawr iawn bod Mr Brian Foster amser i siarad gyda bawb. Mae wedi wneud na'n dweud trwy wythnos? Odi, mae fe, a oedd mam yn gweud bod wedi bod yn real gŵr bonheddig tra bod hi'n stwardio gyda fe, bod wedi bod yn hyfryd gyda'r cystadleuwyr i gyd, a mae hwnna'n neis clywed. Odi, mae hwnna'n gweud lot amdano fe fel person yn dweud. Odi.
Wain felyn pom-pom. Allan o'r march, pafydyn pompus ar gaseg, pafydyn dark secret. Allan nhw anadlu'n bach nawr. Gallan. A drosodd am flwyddyn arall. Am y tro. Ac eto y bleth, mae ni wedi gweld sawl un o'r rhain leni. Do, mae fe yn draddodiad i ddangos gyda'r un bleth yn y blaen mwyn dangos y pen, y cysel a phosib. Yn amlwg mae'r bleth wedi gwneud y job i wain felyn pom-pom bore yma. Ac o ti'n hoff o wain felyn pom-pom? Fi'n credu bod ni'n gaseg bach pert, digon o gryfder dau, ac yn gaseg bach pert, felly chwarae teg iddi yn cael ei diwrnod bore yma. Y llun holl bwysig na. Mae'n bwysig cofio cael llun. Hwna'n rhan hanfodol o ddod i sioe fawr fi'n credu. Neu'n siŵr bod ni'n gallu cofio. Siŵr bod sawl un dy ti, ise? Oes, sawl un. Gormod mewn ffordd. Le ma nhw? Wel, mae lot o nhw. Mae gormod o nhw mewn bocs o dan y soffa, gweir y gwir. Ond mae ambell un lan yn ei lle. A sa'n licio bod dim byd o'i blaenau nhw yn gwato nhw. Dwsto nhw bob dydd? Ie, na, dim gweud. Mae gweud cyfrolau cofio bod y ti lot fawr mewn bocs o dan y gwely mewn gormod. Y rheol nawr yw, mae rai bod ni'n ennill dosbarth go dda cyn bod ni'n cael llun gyda sydd wedi printo. Ond i bai ni'n licio prynu fel y rai bach digital bod ni'n lli cadw rheina ar gyfrifiadur a cofio pan ni moyn wedyn. Ie, ond na, mae mor bwysig i gael trysori yr eiliadau yma. Dyma ni felly, chwlwch gymeradwyaeth i enillydd y dosbarth pizza bore yma. Wy'n credu bod yr ymateb o'r eisteddle yn gweud cyfrolau. Mae hon yn olygfa wych i'r gynulleidfa. Wrth i wain felyn pom-pom fynd ar wobr gynta, mae'n amlwg bod yna bobl sydd yn meddwl y byd o'r enillydd yma yn y sioe fawr leni. Llon gyferchedau mawr iawn i'r tîm cyfan. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I chi, Adrian Pasg, winning at the Royal Welsh Show, I believe, with a homebred for the first time. Yes, she's homebred, 6-year-old me. We got a father and a mother at home in the late 20s, and we got a brother. And I believe she came last year as well. Yes, she was 5th last year, first time up here. She was either going to enjoy it or go in a shell, but she enjoys it, so... She certainly enjoyed it today. Yeah, she did. My arms are telling it, yeah. I know it was a big ring to run around there. You just got your breath back with us now, but you will have the championship to come later. How are you feeling? Very happy, yeah. Looking forward to the championship? Yes, I am. I take her up now, give her a drink, give her some food, give her a rest and see where we go after. And give yourself a drink and a rest maybe as well? Yeah, non-alcoholic, I've been told. Well, llongyfarchiadau, fi fawr iawn I chi and enjoy every second. Thank you very much. Thank you. Diolch. Well done.